أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قلب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Segala syarat mengikuti imam, sambungannya yang ketujuh kah? Kedelapan. Yang ketujuh lah. Yang keenam, mengetahui takbir intiqal imamnya, yaitu takbir berpindah dari satu rukun fi'li kepada lainnya. Apabila si makmum kada tahu bahwa imam itu sedang ruku, sedang sujud, itu kada sah mengikut akan imam. Hendak sah berimaman, si makmum itu mengetahui akan perpindahan dari rukun ke rukun yang satunya si imam tadi. Maka semalam sudah dipadahkan cara mengetahuinya itu ada 4 derajat rasanya lah. Pertama, langsung melihat kita, berarti parak lawan imam. Kedua, melihat makmum, yang makmum itu melihat imam. Yang ketiga, mendengar suara imam, walaupun kita kada melihat imam dan kada melihat makmum. Bisa kita tuh kada melihat imam dan kada melihat makmum, sembahyang di higa dinding tuh nah, seorangan. Makmum di dalam masjidnya seorangan, nya kada melihat tubuh si imam, kada melihat tubuh si makmum, cuma mendengar aja suara imam. Pakai mikrofon bang imamnya, bisa nang kayak itu. Atau melihat imam kada, melihat si makmum kada, makmum yang lain kada, itu nak kada melihat. Berarti paling mendengar suara imam kada, cuma mendengar suara mubalik. Makmum yang bersuara benyaring, menyambung suara imam itu. Ujar si imam, Allahu Akbar juga. Nah ini tuh, itu derajat yang keempat. Amun keempat itu kada ada terpenuhi, maka kita kada sah berimaman. Yang ketujuh, berhimpun. Halaman 30 lah. Yang ketujuh, berhimpun pada satu tempat yang jauhnya, halaman 30. Berhimpun pada satu tempat yang jauhnya dengan imam tidak lebih daripada 300 hasta. Jadi perkumpulan imam dengan si makmum itu kada boleh jaraknya jauh dari 300 hasta. Ini bilanya di luar masjid. Amun dalam masjid hendak ribuan hasta kaluasnya, asal dalam satu bangunan itu kada masalah. Dalam satu bangunan. Ini apabila kita di luar bangunan, ada bangunannya di lapangan kas sembahyang misalnya, maka jarak si imam dengan si makmum saf pertama, nah, mun hendak sah berimamannya, walaupun ini kada ada pahalanya, bilanya kada darurat, kecuali ada darurat lah. Mun ada uzur, walaupun jaraknya tadi jauh, jarak antara imam dengan makmum ada aja pahalanya kalau ada uzur. Tapi kalau kada ada uzur, kada boleh melebihi daripada 300 hasta mun hendak sah jarak si imam dengan jarak si makmum saf pertama. Kalau saf paling terakhir itu jarak menghitungnya dengan makmum yang paling terakhir di mukanya. Misal safnya 5 baris. Baris pertama imam, baris kedua makmum, ya kalau yang ketiga makmum, yang keempat makmum, yang kelima makmum. Lalu ulun ini hendak coba imaman, tapi ini suasananya kada di dalam masjid. Nah, maka jarak ulun yang hendak berimaman ini boleh
jaraknya tadi sah beimamannya asal jangan melebihi jarak ulun tadi 300 hasta dari posisi ulun dengan posisi saf paling terakhir tadi. Jadi dihitung dari saf paling terakhir pulang, bukan dari imamnya. Kalau yang saf pertama, nah itu dari imam dihitung menhandak sah paling kada jangan melebihi 300 hasta tadi. Hasta tuh ke sini nah hasta nah. 1 2 3 4 sampai 300 hasta. Hitungi coba non tali berapa panjangnya ya kalau. Orang bari dihitungi orang tuh pian. Berapa meter tuh nah? 300 hasta nih tuh. Nah jadi seandainya sembahyang baimaman lawan imam tadi si makmum posisinya tidak dalam satu bangunan lah, amun dalam satu bangunan itu kada masalah, dalam satu bangunan. Atau misalnya nak ini bang, memang imam dengan makmum yang lain dalam satu bangunan, tapi kita di luar bangunan, hendak baimaman dengan imam yang ada di masjid itu misal. Nah maka jarak kita sah beimamannya, jarak kita dengan makmum yang paling terakhir 300 hasta. Karena kita berada posisi bukan di dalam masjid. Nah itu jaraknya. Misal di mana di Buncuk Kartak situ nah. Lah, bolehlah ulun mengikuti imam yang di sini, boleh hai. Kenapa boleh? Pertama ada lawang di situ, seandainya ulun jalani, ulun tambus saja ulun ke sini berjalan. Boleh aja. Cuma syarat sah beimamannya itu lah jarak ulun yang ada di ujung jalan sebelah sana itu dengan saf paling terakhir itu kada lebih dari 300 hasta jaraknya. Enggak 200 hasta, 100 hasta. Nah. Tapi bila kada ada ujur, ulun nggawe nangka itu kada dapat pahala jamaah, tapi sah sembahyangnya. Misal ada ujur, nah lah, misal ada ujur. Kada usah yang di luar bangunan, yang dalam sini kan kemarin mun hendak dapat pahala jamaah yang dalam satu bangunan nih, kada boleh melebihi jarak dekatnya tadi, kada boleh kurang dari 3 hasta. Ingatlah pian semalam. Jadi ini jangan bingung pian lah. Mun hendak dapat pahala jamaah, kada boleh lebih kurang jaraknya dari 3 hasta. Dan kada boleh jaraknya jauhnya melebihi 300 hasta. Ada 3 hasta, ada 300 hasta. Kalau ulun dengan imam, ulun sepertama. Nah, jarak ulun dengan imam paling 2 hasta aja. Maka dapat pahala jamaah. Tapi kalau lebih dari 3 hasta, 5 hasta misalnya, atau 7 hasta, maka ulun kada dapat pahala jamaah walaupun sah sembahyangnya. Kenapa aja? Pertama, masih dalam satu masjid. Ya kalau. Nah, tapi ada juga walaupun ulun jaraknya dengan imam tadi 7 hasta, tapi tetap dapat pahala jamaah. Kenapa ulun berjauh baundur? Karena ada ujur. Apa ujurnya? Sepertama nih ada manusianya. Sab kedua harusnya ada. Cuma di situ ada bangunan apakah perbaikan segala macam misalnya. Lalu kada kau ditempati. Maka harus kasab ketiganya, sab kedua dikosongkan. Maka jarak ulun dengan jarak saf pertama tadi jaraknya melebihi dari 3 hasta. Seandainya kada ada ujur, kada ada pahala jamaah toh. Cuma karena ada ujur di situ. Atau kada bangunan jo misalnya. Sepanjang saf kedua itu tahi tikus sih, Pak. Tahi cacak ada. Punya kumpulan tahi lah waktu itu ada. Atau kumpul di saf kedua tuh sebarisan tuh. Kada kawa disembahyang di saf kedua nih. Nah, misal lah. Nah, maka ulun harus berposisi di saf ketiga. Nah, saf ketiga dengan kasab pertama itu jaraknya lebih dari 3 hasta. Sebab saf kedua kosong. Cakanya kada ada ujur, kada berpahala ulun. Cuma karena ada ujur tetap berpahala. Nah, jelas saya telah. Ya bisa juga ada ujur pian aku kulir masuk ke masjid nah aja. Jadi imam sembahyang di sini 3 saf aja, imamnya ada di sini berjamaah. Nah, pian sembahyang di higa dinding tuh para kuisi itu. Boleh aja saja. Cuma karena kada ada ujur, kada dapat pahala.
jamaah karena melebihi dari 3 hasta jarak dari saf terakhir tadi dolong kita tadi di situ. Nah, asal ada lawang ya yang menghubungkan kita ke imam tadi atau ke atas ke asal ada tangga aja boleh ya yang kita seandainya mendatangi imam sampai ke situ. Tapi syaratnya lawang atau tangga itu posisinya masih di belakang imam. Lah, misal di sini no. Ini kada ada lawang, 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 kada ada lawang. Imam di sini ada lawang sebutingannya. Di sini aja lawang sebuting. Ini kan tataka muka pada imam narnya. Lalu ulun berjamaah memang ada pang di situ bukan apa nih jendela. Tapi jendela tuh kada kawa dilengkangi ya Allah. Jendela halus gitu aja nah. Kada kawa dimasuki lulungkang yang anginan aja kita. Nah, maka ulun sembahyang berjamaahnya di luar di pelatar sembahyang berjamaah. Itu kada sah sembahyang ulun. Karena ulun mun hendak mendatangi imam mau kada mau meliwati jalan sini. Mendatangi sedangkan bila jalan sini ulun posisi ulun tak maju pada imam, di situ membatalkan ulun tadi berjamaahnya dengan imam tadi. Nah, pahamilah. Nah, jadi yang maksud di sini tadi berhimpun pada satu tempat yang berjauhan dengan imam tidak lebih daripada 300 hasta. Nah, itu penjelasannya tadi itu nah. Yang di luar dalam satu bangunan. Atau kitanya yang di luar bangunan. Tadi ya kelak. Nah. Ini ulun bulik-buliki supaya jangan gagal paham. Bisa salah paham. Nomor 8, berniat mengikut si imam. Makmum ini berniat mengikut imam. Mun kada berniat mengikut imam, kada sah berjamaahnya itu. Jadi wajib berniat mengikut imam. Berniatnya tadi waktu kita mengangkat Allah, waktu mengucap Allahu Akbar itu nah di situ ada aku 4 imam di kita. Nah itu makmuman ya, atau jadi makmum sama juga aku jadi makmum atau mengikut imam. Nah boleh itu dua kata itu. 9, jadi handang dulu lah nomor 8 dulu nah. Seandainya orang ini nah baparakan benar lawan si imam, harak benar posisi batang tubuhnya lawan imam, bahkan gawian sama lawan imam. Imam rukuk juga, imam sujud juga, sama kada gawian, sama dan sangat dekat. Tapi gara-garanya kada berniat mengikut lah, kada berniat jadi makmum, cuma hanya sekadar makmum pati imam aja, kada berniat jadi makmum, cuma sekadar menuruti gerakannya aja, itu batal sembahyangnya. Misalnya bang kita kada berniat jadi makmum, kada berniat mengikuti gerakan imam, cuma kabalujuran tak imbai aja, itu sembahyangnya kada batal, tapi kada dihukumi berjamaah. Nah jadi di sini ada pemahaman, walaupun kita dekat kalau kada ada niat kada ada hasil. Ya kada. Nah sama gerakan imam rukuk juga, sujud juga, cuma gara-gara kada ada niat dihukumi jauh. Tapi walaupun kita jauh ada niat mengikut imam, dihukumi mengikut imam. Paham lah piannya? Nomor 9, semua pakat aturan sembahyang keduanya. Nah, ini pemahaman semua pakat ini pintangan pekerjaan. Arti semua pakat itu rasuk sama imam rukuk, kita hendak rukuk juga. Imam sujud, gawian kita hendak sujud juga. Imam duduk antara dua sujud, gawian kita duduk antara dua sujud juga. Itu semua pakat narnya. Nah, walaupun si imam tadi menggawi sembahyang sunat, sedangkan kita menggawi sembahyang wajib, maka boleh aja kita mengikuti imam. Misal kita ini datang terlambat, lalu ada makmum sembahyang sunat badiah zuhur 4 rakaat misalnya, atau 2 rakaat misalnya. Lalu kita umpat jadi makmum, kita gawilai tak di kita.
Nah kalau padahal ini sembahyang apa? Sembahyang sunat. Nah sah aja, asal gerakannya sama mupakatnya kita. Kalau kita Allahu Akbar, inya kada wajib jadi berniat imam, kada wajib imam tuh. Imam kada wajib berniat imam kecuali pada beberapa sembahyang ya lah semalam tuh. Nah, kalau si makmum ini hendaknya dapat pahala jamaah, nah wajib berniat jadi makmum atau mengikut imam. Nah, si makmum ini kada tahu bahwa ini sembahyang sunat. Kada tahu. Jadi Allahu Akbar banggawil, Allahu Akbar juga sembahyang. Imbah sudah tuntung nyawa tadi ujar yang imam ini, "Pada aku kah?" Aku sembahyang sunat aja. Ada apa-apa aja kita. Nah, ya lah, ada apa-apa aja kita kan paham ya Allah. Nyam kada sah aja. Ayo aja kita. Nah, sah aja kita. Kenapa? Karena inya rukuk kita rukuk juga. Kada tetap semua pakat gawian tuh nah. Walaupunnya 2 rakaat aja. Badiah zuhurnya 2 rakaat kita berdiri pulang. Menambah. Jadi sempurna 4 rakaat. Nah, itu kita kan sebabnya kada tahu. Seandainya sebabnya tahu, Bang, tetap sembahyang kita sah, cuma kada dapat pahala jamaah. Nah, itu aja tuh. Sah sembahyangnya, pahala jamaah kada dapat. Ini berbicara masalah urusan sah atau kada sah lah. Nah, itu. Nah, yang kada sah, yang kada semua pakat kayak ini nah lah. Yang kada semua pakat. Contohnya nih lah, yang kada imam sembahyang sunat, kalau yang sama-sama wajib kan muafakat barataan gawian ya kalau yang sembahyang sunat, sembahyang gerhana. Nah sembahyang gerhana nih tuh rukunya 2 kali kada. Nah kita sembahyang biasa 2 kali ada rukunya, ada 2 kali ruku. Maka ketika imam ruku kita hendak rukuk juga, betul nya bangkit, lalu rukuk pulang, kita kada kawa rukuk 2 kali ya kalau. Nah berarti kada semua pakat naranya ini. Maka kada sah berimaman dengan imam yang gerakannya kada semua pakat dengan si makmum. Nah itu contohnya. Apalagi tekanan makmumnya misalnya, tekanan datang bulannya. Ada mau pakat narannya nih, Allahu Akbar. Serakat pertama lancar Kalau kita mau empati Allahu Akbar aja kita. Sekalinya kan harusnya baca surah, rukuk kada. Sidin sujud langsung. Han, kada semua pakat narannya tuh. Nah, jadi kita hau, jadi kita jual nih ya lo. Ucap juga kita hau nang kayak itu, batal juga sudah. hau, napa imam langsung sujud gitu deh. Apa awal kita mendapat nyawa apa ini sujud langsung nih bapandiran di belakang. Nah kita lihat ya tuh sujud langsung, harusnya kada sujud kada kau diumpatin ini. Nah maka subhanallah jadi kita tagur ya kalau karena ada 2 rukun yang tertinggal yang kada digawinya, ruku balum, i'tidal balum, yang langsung sujud. Jadi kita subhanallah kita menagur sekaligus membaca zikir. Tapi imam kada tahu menahu, berarti kada semua pakat narannya, maka kita kada sah mengikut imam ninto. Nah itu maksud kada semua pakat ninto nah. Parakah kita jangan umpat sujud juga, mun nyata salah jangan diumpati. Jangan sidin patuan wali diumpati aja. Kada mau nih lain urusan kawalian ini. Ini urusan sembahyang, bujur atau salahnya. Bisikung umpati aja. Nyamun kada berarti ketulahan. Umpati bertahan. Nah. Ke-10 tidak menyalahi pada pekerjaan yang sunat, yang jahat menyalahinya. Nah, arti yang jahat ini lain jahat yang kayak menghantam, menjalim, enggak adalah. Maksudnya jahat ini sangat mencolok perbedaan gawiannya. Nah, sangat nampak benar kada samanya, jahat naranya, jahat menyalahinya itu. Seperti imam sujud sahwi. Imam nih sujud sahwi, para saimam ketinggalan apakah? Ketinggalan kunut kah? Ketinggalan tasahud awal kah? Lalu imam sujud sahwi, maka wajib atas si makmum mengikutinya.
Karena bila kita kada umpat sujud sahwi, nampak benar perbedaannya mencolok. Hati jahat itu mencolok benar, kita membangkang dari imam nah. Jadi bila imam sujud sahwi, umpat sujud sahwi. Bila kita kada umpat bang, nah maka batallah sembahyang kita. Kecuali kita berniat mubarakah tadi sudah. Nah, itu apabila jahat menyalahi imam, maksud jahat itu mencolok benar. Misalnya bang kada tapi mencolok. Yang tadi kan mencolok, ya lah. Arti mencolok tuh ini mencolok itu. Arti mencolok tuh harusnya imam tadi misalnya menggawi tasahud awal. Ya kada? Harusnya. Cuma sidin kada ingat berdiri sidin. Nah, kita ini bakaras. Kita tetap duduk di tasahud awal duduk. Lawas kada gawiannya nih. Lawas dan perbedaannya mencolok kada? Mencolok benar. Maka kita yang salah. Kalau urusan masih sunat aja, kada usah ditagur si imam. Umpati aja kelakuan imam. Karena tasahud awal tuh posisinya masih sunat. Walaupun abad masih sunat. Umpati aja. Kita ini kada mau umpati. Maka kada sah beimamannya kita tadi. Kada mau umpati. Kenapa aja kada umpati? Karena kada sah. Karena mencolok benar. Nampak benar perbedaan gawian. Nah, ini ada jawab yang kita kada mau umpati atau mau umpati tapi kada mencolok. Misalnya kayak ini nah. Kunut. Imam ini harusnya kunut. Sekalinya sidin lain bubuhan madhab Imam Syafi'i. Kada bakunut sekalinya sidin. Misalnya salah sembahyangnya saja kada apa-apa. Cuma kita boleh bakunut. Walaupun imamnya tadi kada bakunut. Kenapa kita boleh dan masih tetap sah berjamaahnya? Karena perbedaannya itu kada mencolok benar, kada ketahuan, kada kelihatan. Kan bakunut kada bakunut kita tetap berdiri juga i'tidal. Ya kada? Mbah rukuk Allahu akbar i'tidal kada? Di i'tidal ninto si imam tadi kan membaca Rabbana walakal hamdu mil usama panjang sidin waktu itu kita sempat baca kunut. Walaupun yang handap atau diganti kunut dengan kalimat Rabbana atina fid dunya hasanah, bisa jeneng kayak itu juga. Diganti dengan doa yang lain karena kunut ini berdoa. Boleh aja doa yang lain digunakan. Nah, bakunutnya kita padahal si imam kada bakunut itu kada kelihatan perbedaan yang mencolok. Maka tetap sah kita berimaman. Atau sebaliknya, kita ini orang mazhab Imam Syafi'i jadi imam. Bah bangkit dari ruku, bakunut. Yang di belakang ini bubuhan lain mazhab kita. Jadinya kada akunnya bakunut kayak ini aja. Tapi perbedaannya kada nampak benar. Boleh aja kayak itu juga. Tetap nyasah berjamaah lawan kita karena kada terlalu mencolok perbedaannya. Nya kada mengangkat tangan. Kita dalam mazhab Syafi'i mengangkat tangan hukumnya masih sunat juga. Kada mencolok benar perbedaannya itu nah. Nah, jadi apabila nomor 10 tidak menyalahi pada pekerjaan yang sunat, yang jahat menyalahinya. Nah, jadi kada boleh kita kada mau umpati imam apabila kita kada mau umpati ini mencolok benar itu perbedaannya. Seperti imam sujud sahwi, maka wajib atas makmum mengikutinya. Yang ke-11 mengikuti pekerjaan imamnya. Nah, jelas saya sudah ya kada. Mengikuti pekerjaan imamnya. Mun imamnya gawiannya nang ini umpati juga. Mun kita kada mau umpati berarti mau parakah narnya. Nah, itu syarat-syaratnya lah. Peringatan. Disunnahkan atas imam menyaringkan suaranya pada takbir intiqal, perpindahan dari berdiri ke ruku, dari ruku ke i'tidal ke sujud, Allahu akbar, itu takbir intiqal laranya. Maka disunatakan suara si imam benyaring. Nah, apa benyaring fungsinya supaya yang di belakang mendengar. Yang cuma yang diberi peringatan di sini dan wajib. Nah, dikosotkan oleh si imam di dalam hatinya bahwa zikir semata-mata atau serta memberitahu kepada makmum. Jadi harus ada di hati ditambahi. Kita benyaring itu berzikir. Kalau hanya semata-mata benyaring itu supaya yang di belakang mendengar aja, kada ditambahi kita niat berzikir,
baca Allah Akbar itu tuh. Nah, dan jika misal dikasatkan memberitahu semata-mata atau tidak berkasat apa-apa, kada berkasat zikir lah, maka batallah sembahyangnya si imam tadi. Imam ini misalnya jadi imam, mikrofonnya mati, habis baterai. Ya kalau habis baterai atau pajah lampu, baterai kada ada juga, yang ada banyak aja, cuma baterai yang 2 begini itu bergantung kada mau digunakan. Nah, lalu dilihati makmumnya banyak benar 25.000. Jadi imamnya aku parau suara cagarnya dia imamnya. Nah, jadi bilanya Allah dia menyaring, Allah Akbarnya menyaring. Niat semata-mata supaya tahu yang di belakang itu mendengar, batal sembahyang imam. Harus ditambahi. Mau niat semata-mata memberitahu kan jelas saja sudah ada tuh di hati kita tuh. Tambahi berniat berzikir waktu kita mengucap Allahu Akbar nih tuh. Nah ini tugas imam ya nih. Nah sama yang mau balik sama kayak itu juga mau baliknya. Jadi ada seikung syuting yang di ujung sana mau baliknya, jam balik nih imam nih suaranya gimit bandar bisa kada mendengar di belakang sana. Jadi mbah imam Allahu Akbar mau baliknya benyaringnya itu nah berniat berzikir. Nah itu jelas lah. Segala rupa mengikut imam. Ini rupa, arti rupa itu yang kelihatan nampak nyata tuh nah. Dalam rangka si makmum mengikut imam yaitu 9 rupa, 9 cara. Maka 5 rupa yang sah, 4 rupa yang kada sah kena. Pertama, laki-laki mengikut laki-laki itu sah. Ini yang 5 yang sah nah. Laki-laki mengikut laki-laki sah. Ditilik dari segi jenis kelamin lah, ditilik dilihat dari segi, dipandang dari segi jenis kelamin. Yang kedua, perempuan mengikut laki-laki sah. Yang kedua, jadi mun bibinian mengikut laki-laki sah sudah. Kudu sebetakun lagi. Ini ada betakun mbah kawin, salah ulun yang mengikut laki ulun jadi imam ya. Betakun. Jurun laki pian tuh bini-bini kah? Laki-laki aja, mesti aja jurun laki-laki. Kada guru aja. Hanya bakas buntat bahari aja. Nah, ya lah. Nah, lihat ya Fatihahnya itu kan semalam sudah dibahas loh. Laki kita tuh imam bagi kita, mun Fatihahnya nyusidin belajar aja sudah, walaupun tak salah-salah saja. Tapi salahnya tadi salah kada sempurna, kada bersengaja bersalah, kadangnya belajar dia memang sudah nangka itu Bang. Udah anunya, kemampuannya saja. Bukan salahnya karena kada belajar, bukan salahnya karena bersengaja disalahkan. Memangnya sudah belajar, cuma kemampuannya belajar enggak situ aja saja. Yang ketiga, bancir mengikuti laki-laki. Ini lain bancir kita Indonesia inilah, di bancir yang asli punya alat 2 kelamin. Jadi burungnya itu ada, nah yang sapat siam ada. Jadi sapat siam ada, burung ada. Bancir nerennya. Jadi ini kadang-kadang bisa muskil, khunsa muskil nerennya. Artinya sulit dibedakan laki-laki bini-bini ini. Kenapa? Berfungsi keduanya. Dahanu cugat petunjuk mengaji. Dahanu yang sapat siam itu kayak amuk juga. Berarti kan berfungsi keduanya tuh. Jadi kan muskil larangnya nih. Mana laki-laki bicaranya yang walaupun 2 tapi yang berfungsi petunjuk mengaji aja laki-laki sudah. Nah, atau misalnya kita mengetahui laki-laki mana bini-bini, lihat yang mana yang bakami. Oh. Yang mandisir yang bakami, berarti bini-bini tuh. Kalau yang mencurat laki-laki bakami. Nah ini mencurat kadang mau, mandisirnya aja mau. Yang apam surabinya aja mau keluar situ. Nah berarti ini bini-bini. Walaupun ada tunjuk mengaji, tapi yang mau bakami ini tuh. Permasalahannya tak imbai aja keluar sama. Ditunjuk mengaji keluar juga, dia apam surabi keluar juga. Nah itu disebut muskil larangnya ini. Nah karena muskil maka si bancir ini boleh aja mengikut laki-laki.
Ya kalau ada apa? Karena seandainya laki-laki, ya mengikut laki-laki. Seandainya perempuan, ya mengikut laki-laki juga. Sah aja nih. Nomor 4, perempuan mengikut bancir. Sahlah, sah aja. Karena perempuan mengikut dengan bancir. Seandainya si bancir ini bini-bini, ini perempuan mengikut bini-bini, boleh aja. Seandainya laki-laki, ini bini-bini mengikut laki-laki, boleh juga. Nah, nomor 5, perempuan mengikut perempuan, boleh aja juga. Kadang masih harus laki-laki itu diikut. Nah, gitu. Dan 4 rupa yang tiada sah mengikutinya. Nah, ini kada sah lah. Jadi kita lihat-lihat dulu ya kalau kada sah ini. Pertama, laki-laki mengikut perempuan. Nah, kalau pangpina ada aliran-aliran ya kalau bini-bini jadi imamnya. Hati-hati ini kada aja sidin tuan wali ganal aja. Banyak karamatnya aja. Ada usaha kita melihat urusan ibadah ini bukan dilihat urusan pangkat kawaliannya, kita lihati bujur kada gawiannya secara fikih. Nah, yang kedua, laki-laki mengikut bancir kada sah juga. Kenapa laki-laki mengikut bancir kada sah? Yang dua kelamin tuh, karena siapa tahunya perempuan. Ya kalau siapa tahu inya perempuan, maka kada salah si laki-laki mengikut si bancir. Kalau dibalik sah aja. Nomor 3, bancir mengikut perempuan, ada boleh juga. Kenapa? Siapa tahu bancir laki-laki. Paham lebih? Bancir kada boleh mengikut perempuan. Lupa misalnya masuk bancir bakurudong gimana? Masuk imamnya bibinian, jangan, kada boleh. Siapa tahu nyawa laki-laki. Buktinya itu juga terus. Nah, berarti laki-laki. Yang keempat, bancir mengikut bancir ada boleh juga. Kelupang ada paguyupannya misalnya perkumpulan bancir misal. Nah, maka yang jadi imam tuh harus laki-laki di situ. Laki-laki yang asli. Alat kelamin cuma 1. Ada boleh yang bancir lawan bancir baimaman. Kenapa aja? Ya tadi siapa tahu tadi. Bisa dibancir. Nah, jadi imam yang mengikuti bancir barataan juga musihalah kemungkinan pertama. Siapa tahu imam yang bancir barataan ini laki-laki, yang imamnya perempuan. Walaupunnya bancir, tapi ternyatanya perempuan, diputuskan jadi perempuan tadi nih. Nah itu makanya kada boleh bancir mengikut bancir. Sembahyang jamak dan qasar. Nah, sembahyang jamak dan qasar. Sembahyang jamaah yaitu menghimpunkan 2 sembahyang fardu di dalam satu waktu. Seperti mengerjakan sembahyang zuhur bersama dengan sembahyang asar di dalam waktu zuhur. Maka dinamakan jamak taqdim ngarannya. Atau mengerjakan di waktu asar dinamakan jamak takhir ngarannya. Nah, misalnya kayak ini nah. Dipin pahamnya maksudnya cuma kita mengulang-ulang ya kalau yang paham, yang ada paham udah kada paham juga. Jadi yang boleh dijama itu dulu 2 macam sembahyang, 2 macam cara. Pertama zuhur dengan asar, yang kedua maghrib dengan isya. Digabung. Zuhur dengan asar, maghrib dengan isya. Dijadikan satu waktu jamak naranya. Kalau qasar itu lain dengan jamak. Qasar ini mahandapi. Yang asalnya 4 jadi 2. Yang asalnya 4 aja. Kalau asalnya 3, kada boleh jadi 2, tetap 3. Nah kayak maghrib kan 3, kada boleh jadi 2, tetap 3 aja. Yang boleh jadi 2 yang asalnya 4. Nah jadi jamak menggabung di satu waktu. Sedangkan qasar mahandapi jadi 2 rakaat yang asalnya 4 rakaat. Misal zuhur dengan asar, maghrib dengan isya. Apabila kita gabung zuhur dengan asar ini, kita gawi di waktu yang masih waktu zuhur, maka disebut jamak takdim narannya, didahuluakan. Jadi misalnya kayak ini, nah ulun hendak ka Banjar, ya kalau lalu ulun berniat ini ada syarat-syaratnya gini nih. Syarat-syaratnya ulun berniat sudah di luar kota, sudah di daerah Kalampangan. Kendaraan ulun sudah berada posisi di daerah Kalampangan. Nah, terus apabila sudah waktu zuhur di situ sampai,
boleh ulun sudah berniat. Atau misalnya di perjalanan juga, misalnya di Kapuas, sampai sudah waktu zuhur di Kapuas. Nah, sakalinya supir ini kada singgah-singgah, jadi supir kita kada usah singgah di kita. Ya kalau, nah maka kita wajib berniat tuh. Ya kita, kaina ku gawi zuhur ini di waktu asar. Maka zuhur ini tak undur waktunya menggawi di waktu asar. Di waktu asar ada dua gawian. Zuhur digawi, asar digawi, di waktu asar tak kumpul, jamak narnya. Tapi karena ada yang tak undur menggawinya disebut takhir. Didudiakan ya kita. Ada juga misalnya supirnya singgah, maka singgah dasar lawas bujur. Kenapa lawas? Singgah ke bini anom supirnya. Cucuk kayak lawas benar. Sampai setor sidin. Nah, jadi kita ini mau yang lawas ini kita sembahyang ini waktu zuhur sudah nih. Baik kita gawi aja, ini kan kesannya di Kapuas nih. Lah, sudah boleh jaraknya kan jauh, sudah lebih 90 kilo. Jadi jarak kita nih kita asar, kita gawi badahulu aja. Ini kan waktu zuhur nih. Nah, kita gawi zuhur badahulu. Nah, ibarat untung zuhur, asar kita gawi pulang. Walaupun asar belum sampai lagi waktunya. Kita gawi. Nah, asar ini dimanjuakan, disebut takdim narannya. Nah, itu sekilas info aja dulu. Karena insya Allah pas tamu akan datang kita bahas lah. Tanggung ini waktunya lah. Kita udah sangkalan pulang nih. Kita baca roti pelatos. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه وإلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاء صاحب الراتب وسيخي ابن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاء وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم نزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 أستغفر الله
astaghfirullah, astaghfirullah. Taibuna ilallah, taibuna ilallah, taibuna ilallah. Ya Allah biha, ya Allah biha, bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا الشفيعين رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته، وإلى روح سيدنا بكيه المقدم محمد بن علي بن نبي وصوله وفرعه ودبل الحقوق إليه أجمعين، وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصهيب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاصم، إلى روح سيدنا علي ابن عبد الله ورسوله، إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاص وصولهم وفرعهم ودبل الحقوق إليهم أجمعين، ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم يرحمهم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وضباء ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بزمانك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وعوص الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين، وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.